Үүммүт үтүө сарданан күндү көрөөччүлэрбит итиистиҥ эҕэрдэ буоллун бүгүн. Ыам ыйын манныгы күнэ үлэ, саас бырааһынньыгынан иһитини барытын ититик истинник ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибит чахчыдан ким үлэлээх ол дьоллоох диэн билиҥҥи кэмҥэ толук эмиэ өс хоһооно буолар былаһаттан дьэ бу масналарбыт күн бэҕэһээ оонньоннулар онон бары кыайыылаахтары эһигини дьэ дьолломмут көрөөччүбүтүн барытын эҕэрдэлиибит онуттан чахчы Онуттан сүүйэн ылбыттар бүгүн бу массыыналарын хайаан даҕаны кэлэн ылыахтара барыгытыгар истиҥ эҕэрдэ онуттан кыдьык даҕаны үлэ саас бырааһынньыгын көрсө бэйэҕитигэр сүрдээх үчүгэй олус үчүгэй бэлэх оҥостубут буолуохтааххыт. Оннук оттон дьэ бу оонньуу түмүктэрин эһиги Дьол ЕКТ диэн инстаграмын киирэҥҥит сиһилии истиэххитин сөп. Оттон дьэ бүгүн саамай оттон киһи хайдара уһун унньуктаах кыһын кэнниттэн быйыл кыһымы хайдары олус уһаата курдук. Бэл диэтэр бу ыам ый манныгы күнэ да үүннэр билигин даҕаны хаарбыт итэ уулла илик буолан олох кыһыммыт улар ахсыан баҕарбат. Оннооҕор бу социальнай ситимҥэ били хааспытын түргэнник аҕалаһатааммыт хаары хиэхэйин диэн эмиэ ыҥырыы баарта. Онон биһиги бэйэбит коллегабытын Тарас Лукиһы тускулу хоторо-хоторо дьэ хааһа хаһан аҕалаҕыный диэн буолар дии. Оннук ордоон-ордоон дьэ билигин биһи үөрэ-көтө ыам ыйыгар үктэннибит да билэрин курдук Ыам ыйа диэн сааскы тиһэх ыйбыт буолар, айылҕа бүтүннүүтэ көтөрдүүн үөрдиин оттуун-мастыын бу кэмҥэ барыта тиллэр, сэргэхсийэр, үрэхтэр өрүстэр быйаҥнаах ууларынан сири дойдуну угуттуулар, мутукча тыллар, ойуур иһэ минньигэс сытынан туолар. Халдьаайыга ньургуһун тахсар, хонууга, ойуурга күндү көмөйдөөх чычаах эргэтэ ырыатын тардар, күн сирин көҥүлүгэр көөчөөн көрүн түһэрэр сааскы оонньуурун оонньуур. Оннук, онтон бу кэмҥэ саха киһитин үлэтин-хамнаһын үгэнэ буолар, сүөһүлэр мэччирэҥҥэ тахсаллар, мутукча тыллыытыттан көрөн сааскы ыһыы саҕаланар. Бурдук ыһаллар, ойуур көҕөрдөҕүнэ хортуоппуй олордоллор. Тыаллаах саас сайынын ардахтаах буолар диэн этэллэр, онтон хатыҥ уута элбэх тиксүүрдэҕинэ ардахтаах сайын буолар эбит. Онтон саас ооҕуй ситимэ элбэхтик көттөҕүнэ кураан сайын диэн этэллэр. Онтон тымныы сайыҥҥа көтөр уйатын саас тиит күннээх өттүгэр оҥостор эбит, онтон ичигэс сайыҥҥа күлүк өттүгэр туттар диэн этэллэр. Уһун курааҥҥа көтөрдөр уйаларын саас уу чугаһыгар тутталлар. Ыам ыйын алтыс күнүгэр бэлиэтээн көрөөрүҥ эрэ тымныы буоллаҕына, сүөһү өссө икки нэдиэлэ кыһыҥҥылыы аһыыр диэн. Бу курдук өттүн биһиги үгэстэрдээхпит. Оттон күндү көрөөччүлэрбит биһиги бу сырыыга даҕаны былырыын эмиэ то бу сырыыга даҕаны бу пандемияттан сылтаан биһиги парадка тахсыбатыбыт ол эрэн санаабытын түһэрбэппит билигин аҕыйах кэминэн бу студияҕа аһаҕас эпииргэ бырааһынньыктааҕы биэриибитин саҕалыахпыт. Оннук оттон биһи коллегаларбыт Аскалон Семенов, Катерина Винокурова эһиэхэ дьэ бырааһынньыктааҕы саамай үчүгэй үөрүүлээх настарыны бэлэхтиэхтэр онон оттон сэрэлээн хаамыыга тахсыбатыбыт диэн санааҕытын түһэрбэккэҕит биһи ханаалбытын кытары бииргэ буолуҥ оччотугар эһиэхэ олус күүтүүлээх кэтэһиилээх бырааһынньыкпыт тыына бүгүн даҕаны эһиэхэ бэриллиэҕэ чахчы Онуттан бүгүҥҥэттэн саҕалаан өссө онус чыһылаҕа өрүбүллэр биллэрилиннилэр онон оттон бу түгэннэри күннэри туһанаҥҥыт хата ол кэмҥэ халлааммыт өссө сылыйан биэрэр дьыкыдьык даҕаны сааһын аҕалан уулларыахтаах онуттан дьиэ ис тас үлэтэ элбэх, бириэмэ да бэриллэр курдук, онуоха оттон күҥҥүтүн туһалаахтык атаарыҥ диэн ыҥырабыт. Оннук оттон дьэ бүгүҥҥү бырааһынньыктаах күҥҥэ оттон биһи биллэн турар үлэһит дьон уруйдуубут, айхаллыыбыт, эһиэхэ барыгытыгар ис сүрэхпит истиҥ эҕэрдэ, чахчы даҕаны ким үлэлээх ол дьоллоох диэн биһиги этэрбитин олох талайбаппыт. Уонна оттон дьэ биирибитин саҕалыаххайыҥ ол курдук тутуу баарын тухары олох сайдан иһэр диэн мээнэҕэ этиллибэт. Маныаха оттон Нам улууһун Партизан уонна Хатырык нэһилиэктэригэр бу күннэргэ оҕо уһуйаанын саҥа дьиэлэрин бастакы сыбаайалара түстүлэр. Бу үөрүүлээх түгэҥҥэ биһиги коллегабыт Нюргианна Романова бара сырытта. Дьэ ол туһунан билигин сиһилии көрүөҕүҥ. Бу курдук оҕо аймах сайдарын, улаатарын туһугар үлэ-хамнас, кэскиллээх тутуу партизан олохтоохторун үөртэ. Кырачааннар дьоллоох биһиктэрин бастакы сыбаайата түһэн, үгүс төрөппүт сүрэҕэ үөрүүнэн туолла. Нэһилиэккэ үлэлии турар Кустук оҕо саада үйэ аҥартан ордук үгүс көлүөнэни иитэн таһаарда. Кэлиҥҥи сылларга оҕо ахсаана биллэ элбээн иһэрэ бэлиэтэнэр. 98 миэстэлээх эстетическэй көстүүлээх ирдэбилгэ толору эппиэттиир оҕо кыһата былаан быһыытынан эһиилги сылга аанын арыйыахтаах. Эдэр ыччаппыт өссө сайдыылаах буоллун, өссө ситиһиилээхтик үлэлээтиннэр коллективым уонна төрөппүттэр, билиҥҥи төрөппүттэр наһаа көмөлөөхтөр детсадка. Урукку курдук буолбатах. Уопсайынан бары бииргэ үлэлииллэр. Ол иһин оҕолор олох сайдыахтара дии саныыбын. Бартахан нэһилиэгин олохтоохторо бары бу хаҥа детсад күүтэбит. Онотон эрэнэбит, үлэҕэ киириэ диэммит кэтэһэбит. Элбэх эдэр ыал олорор, бары кыра оҕолоохтор эмиэ кэтэһэллэр. Өссө биир үөрүүлээх түгэн уһулуччулаах политическай уонна государственнай деятель Максим Аммосов үөскээбит нэһилиэгэр Хатырыкка ыытылынна. Дьэрэ! Манна нэһилиэккэ оҕону иитэргэ толору эппиэттиир, иитээччилэргэ педагогическай таһымнара үрдүүрүгэр кыаҕы биэрэр 75 миэстэлээх оҕо уһуйаанын тутуута үлэтин саҕалаата. Нам улууһугар үөрэҕирии 105 сыла Хатырыкка тутуу сыла биллэриллибитэ, онон бу үөрүүлээх тэрээһин ордук суолталаах буолла. Саҥа уһуйааҥҥа билигин үлэлии турар икки оҕо саада киириэҕэ, эһиил Максим Аммосов үбүлүөйдээх сылыгар Хатырык саҥа оҕо саадынан киэркэйиэ. Түөрт группалаах, икки улахан заллаах, түөрт площадкалаах. Ну, в общем, барыта по всем требованиям оҥоһулунна. Туох бар государственная экспертизатын барытын аастыбыт. Бу билиинаттан уже разрешениебытын ыламмыт, бу билиҥҥэттэн уже саҕалаатыбыт. Мин бэйэм алта оҕолоохпун, детсадка үлэлиибин, помощник воспитатель. Маннык саҥа детсад тутулларыттан олуһун диэн үөрэбит. Бу икки оҕом хапсар, икки оҕом кыра оҕом хапсаллар. Уһуйааммытыгар эдэр иитээччилэр иһин элбэхпит. Тупахаҥа детсадка киирэрбититтэн наһаа үөрэбит. Уонна биһиги эдэр үлэһиттэр хаҥа детсадка киирдэхпитинэ өссө үчүгэйдик үлэлиэхпит диэн эрэнэбит. Оҕолорбутугар элбэх билиини биэриэхпит. Кэскиллээх тутуулар түмүктэннэхтэринэ, бэрт сотору кэминэн иитэр-үөрэтэр үлэҕэ саҥа аартык арыллыа. Кырачааннар саҥа биһиктэрин уруйдаан ыллыахтара-туойуохтара, билии сырдык утаҕын иҥэриниэхтэрэ. Юргана Романова, Иннокентий Кривошапкин, Саҥа күн, Нам улууһа. Ити курдук биһиги Нам улууһун Партизан уонна Хатырык нэһилиэктэригэр бара сырыттыбыт. Кырдьык даҕаны быйыл уонна былырыын саҥа оҕо уһуйааннара бүтүн республика үрдүнэн аҕыйаҕа суох тасвайа түстэ дии. Оннук үлэҕэ да киирэллэр, онно гынан отто биһиги кэнчээри чапы бу курдук саҥа, тупсаҕай аныгы дэбиргэ эппиэттиир дьиэҕэ уокка кинилэр дьэ иитэн, уһаарыллан дьэ биһиги оскуолабыт өрүктэнэллэр. Отто биһи дьэ биирибитин салгыбыт курдук Чурапчы нэһилиэгин биир уопуттаах сылгыһыта Станислав Сивцев 2004 сылтан хаҕалаан баана хаһаайыстыбатарынан сыспай сиэллээҕи иитэр. Хаһаайыстыба үлэтин-хамнаһын биһиги устар бөлөхпүт билистэ, дьэ аны билигин Чурапчы улууһугар барыаҕын. Станислав Сивцев Саргыдай бааһынай хаһаайыстыбатыгар быйыл 90 сылгыны кыстаппыт. Сааскы төрүөх саҕаланан күн бүгүн уон кулун күн сирин көрбүт. Опыттаах сылгыһыт икки алааһынан бааза туттан үлэтин-хамнаһын олохтоохтук тэриммит. Онуоха тыа хаһаайыстыбатын анал программата төһүү күүс буолбут. Бу билигин була бу Эмээки диэн сиргэ кэлэн турабыт бу. Бу бастакы хааччаҕым. Оо, онно көрөгү году ол быйылгыттан ол хаҥа дьиэ тутан эрэбин манна. Бу иккис баазам, бастакы баазабытыгар этэҥҥэ улаана хотур тиийэммит ол иккис баазабытын көрүөхпүт. Ол дьиэти уота туол турар. Бу анна буоллаҕына программа быһыытынан эһиил уот кэлиэхтээх. Уот кэллэҕинэ бу анна эмиэттэн бэйэбит күүспүтүнэн эмиэттэн баанньыктаан, гаражтаан, күрүөлэрбитин хаҥардан эмиэ сөргүсүөхпүтүн наада буолар. Үчүгэй төрүөҕү ылар туһугар сылгыһыт ус кыһын устата сыспай сиэллээҕин аһатар, көрөр-истэр, оттон саас төрүөх кэмигэр хааччахха хаайан манаатахха эрэ сатанар диэн санаатын үллэстэр. Сарсыарда үлэбит үс чаастан саҕаланар. Күҥҥэ иккитэ обход оҥоробут. Уонна бу билигин буллаҕына бу битэмиин игин суох буолан бу билигин сылгылар барыта хааччахха хааллар тураллар. Таһаардын даҕаны хаар боҕото, хаар барыта муус, мэччирэн суох, инньэ гынан бу хаайан турар буоламмыт сылгыларбытыгар битэмиин то тиийбэт, инньэ гынан итэҕэ соҕо таххаллар. Инньэ гынан бу маннык бу ветстанцияҕа холобура атыланаллар брикеттэр маннык туустаах онуктары добавкалары биэрэбит. Оччоҕуна оттон сылгы оҕолоро эмиэ итэҕэс оҕолор таххыбаттарыгар сүрдээх туһалаах буолар. Уонна будук кэлэппи бардахпыт аайы уурталыы сылдьабыт. Кэлэ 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 мэ Ыарахан кыстыгы ааспыт сылгы кыайан төрөөбөккө моһуогуруон эбэтэр субай сылгы оҕотун былдьыан, бэйдиэ сылдьар ыт-кус да моһуоктуон сөп. Үлэ киһитэ сылгытын аһатарын быыһыгар айаҕа хам буолбакка, бэрт умсугутуулаахтык үлэтин-хамнаһын кэпсиир. Дьэ маннык бу мин бэйэм хаамый сөбүлүүр дьарыгым сылгы диэ айылҕата суох сылгыта суох табыллыбат киһибин Дэриэбинэҕэ киирдэхпинэ икки-үс күн тыабын көрбөтөхпүнэ букатын тыыным быарым хаайтарбытынан барар. Иньяны быһыглабы кыттан дьэ кэлэ бара дьиэ кутук аһата дьэ наар кэпсэтэ сылдьабын. Быйыл халыҥ хаардаах бэрт уһун кэмҥэ улахан тымныылар тураннар сылгыга ыарахан кыстык ааста диэн санаатын үллэстэр. Ол да буоллар бу курдук туруу үлэһит киһи сөбүлүүр дьарыгын ымыы оҥостон сибиэһэй салгыҥҥа айылҕалыын алтыһар үлэттэн дьоллонор. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Саҥа күн, Чурапчы. Ити курдук дьыл саама хайа кэмигэр үлэһит дьоммут тыа хаһаайыстыбатынан дьарыгырар дьон буолар. Онон бүгүҥҥү үлэ саас бырааһынньыгын кинилэргэ миитиистиҥ эҕэрдэбитин тиэрдиэххэ. Үлэлээх киһи дьоллоох диэн мээнэҕэ эппэттэр, онтон дьэ үлэтэ суох дьар дьоннор бэйэлэрэ бу дьарык оҥостоннор үлэлээн-хамсаан олороллор. Ол курдук бүтүн дойдуга оттон үлэннэн хааччыйыы инники күөҥҥэ турар боппуруос буолар. Маныаха оттон нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуу киинин киинэ тэриллэн дьон-сэргэ үлэлээх дьарыктаах буолуутугар 30 сыл устата бу үлэлээн кэллэ. Маныаха Уус Алдан улууһун бу нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуутун киинэ дьэ бэрт нэһилиэнньиктэрэ ситимнээхтик үлэлээн бу манна үлэтэ суохтар күннэтэ үлэ булаллар. Онтон бэйэ дьыаланарынан баҕалаахтар сөптөөх сүбэни ыланнар дьэ үлэлээн-хамнаан өссө атын дьоҥҥо эһэргэҕэ бэйэлэрин биир дойдулаахтарыгар саҥа үлэ миэстэлэрин арыйаллар. Дьэ бу туһунан уонтан тахса араас хайысханнан бэйэлэрэ көмө ылан үлэни-хамнаһы тэриммит дьон туһунан сиһилии кэлэр сюжетка көрүөҕүҥ. Бороҕон сэлиэнньэтин ыччата Яков Сивцев тэрилтэҕэ суоппарынан киирэн үлэлээбитэ нэдиэлэ кэриҥэ буолла. Бу үлэтин кини нэһилиэнньэ дьарыктаах буолтун улуустааҕы киинин нөҥүө булан, олус астынан, уһун кэмҥэ үлэлиирдии-хамсыырдыы туруна сылдьар. Итиэннэ суоппар киһиэхэ саҥа массыынаҕа түбэспитэ эмиэ биир үөрүү буоллаҕа. Занятоска улаана ааспыт нэдиэлэҕэ билсибитим. Онно улаана маннык үчүгэй баҕайы үлэ баар диэннэр сүбэлээбиттэрэ, аналаабыттара. Ону истэммин араас докумуоннарбын хомуйан, кэлэммин манна үлэбин кэпсэппитим. Массыынам оттон бу 2000 сыллаах Соболь. Наһаа үчүгэй абыт саҥа кэлбит. Барыта үчүгэй баай удобнай. Барыта баар. Онно комфортнай оҕус. Кырдьык Яков Сивцев курдук төһөлөөх ыччат оччоттон баччаҕа диэри дьарыктаах буолуу улуустааҕы киинин нөҥүө үлэ булунан, бэйэ дьарыгын арынан урбаанньыкка тиийэ үүммүттэрэ, сайдыбыттара буолуой? Бэйэм оттон Уус Янаҕа бараммын эрдэ балыктыыр этим ха. Аны манна хайдах эрэ бу диэки рыбный сыах диэн уопсайынан суоҕун иһин толкуйдаан бараммыт инник пока кыракый тугаарыныахха диэммит. Манна центр занятости кэлэммит италаа дьууппут. Онно инник субсидия курдук көрөбүт диэбиттэрэ. Былырыын сентябрь ыйга буолар булаа дьэ. Бизнес-план диэн суруйан бараммыт манна кэлэммит документ биэрэн хайаан хаччы көрбүттэрэ. Онон коптильня ылбыппыт, сушилка, ну, оборудованиетын атлаһан бараммыт ник сырье ыламмыт коптигынан хаҕалаатахпыт дии. Билигин былааммытыгар улаатар санаалаахпыт. Улахан эмиэ сыах, уже стабильный сыах-сыах туттуохпут. Тэммит отон инники былааннаахпыт. Хоро нэһилиэгин олохтоохторо Айталина уонна Руслан Малышевтар эмиэ бэйэ дьыалатын арынар тирэҕи дьарыктаах буолуу кииниттэн ыланнар, билигин маһынан араас этэлгэ уустук, киһи хараҕын үөрдэр оҥоһуктары оҥорон таһаарар дьоҕус бизнестээх дьиэ кэргэн. Дьыалабытын 2017 аҕалаабыппыт. Мин бэйэм туох центр занятости нөҥүө субсидияны ылбытым. Уонна ол онон бу фрезерный станокпутун ылбыппыт. Көмөбүт суммата 105 тыһыынчата. Ону эбэммит стартовайдааммыт ылыммыппыт. Маныаха улууспут дьоҕус тэрилтэтин үлэһиттэрэ бу үлэни кыайа-хото туталлар. Тэрилтэлэргэ үлэһит булан, быстах кэмҥэ үлэнэн хааччыйан, бэйэ дьыалатын арынааччыга көмө, тирэх, сүбэ-ама, онтон да атыҥҥа төһүү күүс буолан үлэлии-хамсыы олороллор. Биһи сулууспабытыгар алты буолан үлэлии олоробут. Уопсай, уопсай уонтан тахса программаны үлэлэтэбит. Билигин сулууспабыт үлэһиттэрэ уустуктара аахсыбакка, талан ылбыт идэлэригэр бэриниилээхтик үлэлииллэр. Дьоммутугар үлэ рыногар бэйэлэрин миэстэлэрин булалларыгар көмөлөһөллөр. Онон кинилэр социальнай көмүскэллээх, бигэ туруктаах буолалларын хааччыйаллар. Биллэрин курдук, нэһилиэнньэни үлэнэн хааччыйыыга көмүскэллээх буолууларыгар туһаайыллар үлэҕэ араас уларыйыылар киирэ тураллар. Онон дьон-сэргэ туруктаах олоҕор төһүү буолар тэрилтэ өссө да үгүс үтүөнү аҕала, сайда, чэчирии турарыгар баҕарабыт. Саҥа холбоспут көрөөччүлэрбитигэр өссө төгүл үтүө хассарданан диэбит эһиги бүгүн хассыарда хубуотаҕа ыам ыйын маҥнайгы күнүгэр сахалыы саҥарар саҥа күнү көрө олороҕут. Ол курдук биһиэхэ илдьитэ кэллэр, ол курдук тыктабыллаах биһиги хампаанньабыт бэтэрээнэ, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Саха Республикатын судаарыстыбаннай бириэмэтин лауреата Николай Александрович Крылову күн бүгүн 75 сааһын көрсө дьоро күнүнэн ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит, сырдыгы эрэ саҕар аналлаах олохтоох күндү киһибитигэр чэгиэн-чэбдик туругу, Тапталлаах Анна Семеновнаҕыныын оҕолоргут, сиэннэргит, хос сиэннэргит ситиһиилэринэн кынаттанан өссө да өр сылларга ньир-бааччы, дьоллоохтук олорун диэн алгыыбыт диэн аймах билэ дьоҥҥут-сэргэҕэ бүгүн эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Үчүгэй. Онон бүгүн студиябытыгар биһиги ыалдьыттары көрсөбүт. Ол курдук Саха Республикатын идэлээх союзтарын федерациятын ыччат сэбиэтин бэрэссэдээтэлэ Ирина Бурцева уонна бу ыччат сэбиэтин чилиэнэ биһиэхэ ким Герман Макаров ыалдьытылар үтүө сарданан. Оннотон бастатан туран эһэтиэн бу бүгүҥҥү үлэ бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибит. Биһигини эһигини эҕэрдэлиибит. Үлэһиттэргэ бүгүн үлэлии сылдьар дьоҥҥо барыгытыгар эҕэрдэ буолуохтун. Оннугуттан дьэ хаамыттан бу идэлээх хойус дьэ этэргэ тумус туттар бырааһынньыга буоллаҕа дии. Онон бэйэҕит дьэ бу федерация бу ыччат сэбиэтин туһунан үлэтин хамнаһын туһунан датыгар. Оттон бастатан туран өссө төгүл барылары бу көрөөччүлэрбитин, истээччилэрбитин барыгытын ыам ыйан маҥнайгы күнүнэн ититтик истиник эҕэрдэлиибит. Билигин хас биирдии киһи кырдьык үлэ диэҥҥэ олус талаһар буолла, эдэр ыччат үлэҕэ олус үлэни олус сыаналыыр, оҕо кыра эрдэҕиттэн үлэ диэн тугун билэн улаатар бириэмэтэ буолла. Ол иһин буоллаҕына бу бырааһынньык биһиэхэҕэ кырдьык олус суолталаах буолар. Тоҕо диэн биһиги күммүтүн улахан аҥаарын үлэбитигэр атаарабыт. Хас биирдии табаарыстарбыт, коллегаларбыт, алтыһар дьоммут барыта үлэбитин кытта хэбээстээх. Ол иһин бу бырааһынньык биһи уйдэлээх хойуустарга олус суолталаах, наадалаах бырааһынньык дии саныыбын. Оны хэгеттен мен билер таах олорбаккут бу тон бүгүҥҥэттэн саҕалаан дьэ өрөбүллэр хааланыахтара дии. Ол эрэн бу федерация иһинэн сүрдээх элбэх акциялар, конкурстар, күрэхтэр ыыталлар эбит. Дойду үрдүнэн бу идэлээх уйустар үрдүлэринэн конкурстар буола тураллар, аны биһи республикабыт эмиэ кыттар. Ол конкурска кэпсиир буоллахына бастакы конкурс плакат оҥорууга диэн. Аны үлэһиттэр бэйэлэрин трудовой коллективтар кытталлар. Уонна республика тэрилтэлэрэ бэйэлэрин дьиэлэрин фасадтарын киэргэтиигэ конкурс биллэриллибитэ. Уонна онтон билин быйыл барыта онлайн буоларын быһыытынан бу дойду үрдүнэн Первомайская перекличка диэн Онно буолан регионнар бары тахсаннар били кыттыһаллар, акция кыттыһаллар буолар. YouTube каналын көстүөхтээх. Хаса да уон чаастан Москва бириэмэтинэн биһи буллаҕына эмиэ биһи Николай Николаевич Дегтярев кытыыны ылыаҕына. Аха. Оннуттан итинник кыттаргытыгар быһа холбоноҕутта эбэтэр эрдэттэн? Быһа холбонуу буолар. Холбонуу буолар. Флешмоб курдук буолар. Флешмоб курдук эдэр ыччат сэбиэтэ эмиэ бэйэтэ флешмоб акция бөҕөнү тэрээһин бөҕөнү ыытар. Бу бүгүҥҥүттэн, бэҕэһээҥҥиттэн барыта буола турар. Эдэр ыччаппыт оттон Бу 1 май 2021 Якутия диэн хэштегынан бэйэтин бу Инстаграм ситигэр, интернет ситимигэр хэштег туран бу май бырааһынньыгын хайдах атаара сылдьарын, хайдах урут атаарбытын туһунан хаартыскалары таһааран бэйэтин бэйэлэрин санааларын суруйуохтарын сөп. Оччо дьэ көрөөччүлэр эмиэ кыттыахтарын сөп буолар. Көрөөччүлэр бары кыттыахтарын сөп, эдэр ыччаттара буолбакка оттон үлэлии-хамныы сылдьар дьон бары да кыттыан сөп. Оттон үлэни тумус туттартан биһи көрөөччүбүт үгүстэр, онон бу аахсыйаҕа биһи кыттыахтара диэн эмиэ эрэнэбит. Туһунуттан хас биирдии төһи бу бэйэҕит үлэҕит чэрчитинэн иһин биир атын ыччат сүбэлэрин кытары эмиэ кэпсэтэр эксэллэһэр буолахыт. Биһиги сэбиэппитигэр 36 эдэр ыччат киирэ сылдьар. Бу 36 эдэр ыччат хүрбэ хэттэ араас туохтан киирэ сылдьар, рискомтан киирэ сылдьар, ол аата араас тэрилтэлэртэн киирэ сылдьаллар. Бу манна буоллаҕына биһиги оттон мустаммыт бу холобура бараас идэлээхтэр, учуутал идэлээхтэр, культура үлэһиттэрэ, энергетика үлэһиттэрэ, нефтегаз үлэһиттэрэ бара мустаммыт бу республика үрдүгэр буолар эдэр ыччакка аналлаах мероприятиялары тэрийэбит. Бу тэрээһиннэргэ хайдах туох интэриэһинэй балаһыанньалаах, тугу барыларын холбуур, оннуттан бу биһи идэлээх хойуустар ылбыт хорукпут диэн биһиги. бэйэбит бырааппытын билиэхтээхпит. Бу үлэ үлэлии сылдьар, хамсыы сылдьар эдэр ыччакка көмө оҥоруу, социальная поддержка диэн тугуй, бу үлэҕэ хайдах интэриэһинэйдик бириэмэни атаарыахха сөбүй диэн туох баар ити үлэлии сылдьар эдэр ыччакка тэриллэр мероприятиелары барытын биһиги оҥоробут. Германа чоны бэйэҥ тэрилтэҕэр эмиэ тун бу сэбиэкки бар булаан. Мен булаана культура культура эдэр ыччатын үлэһиттэрин молодежь түмсүүтүн председателя болон. Биһиме культура бу иһинэн бу республикадан биһинтен тахса куорат иһэ биһинтен тахса тэрилтэ бар. Онтон бу били ыччаты кытта эмиэ хомунан бэйэбит бу ыам ыйын биир күнүгэр флешмоб оҥордубут. Эмиэ үлэһиттэр, эдэр үлэһиттэр видео устаннар бу бырааһынньыкка анаан бэйэбит акция кыттыһабыт. Аха, кыттыһабыт, бэйэбит акция тэрийбиппит, онтукабытын оттон Инстаграм ситимитигэр бүгүн таһаарыахпыт. Дьэ, онуттан чахчы бүгүн үтүннүк үгүс дьэ аахсыялар хааланнар буолуохтаахтар Инстаграм ситигэр онуттан быйыл оттон итигдик били маай хаамыыта да буолбатынан хэбээстэм ханахпа дьон көхтөөхтүк кыттара буолуо. Маай хаамыытын олус диэн ахтабыт, ол да буолар ханаабытын олох түһэрбэппит. Онлайн формат билигин эдэрчэ кэми интэриэһинэй дьаһаныбыт. Ол иһин булан бу формаларбытын оларыттан былырыыҥҥыттан кыратык эмиэ атыннаах туохтары тэрээһиннэри ыыттыбыт. Ыыта турабыт. Оннуттан бу хасыҥа дыла эмиэ биир улахан тэрээһиммит диэн бу Россия үрдүнэн резолюцияҕа куоластааһын буолар. Бу бу билигин общество хайдыытын туһугар диэн бу идэлээх хойуустар Россия үрдүнэн резолюция оҥорон куоластааһын оҥоро тураллар. ФНПР сайтыгар баар, онно киирэн куоластыахха сөп. Хас биирдии эдэр ыччат, үлэлиһи дьон бары киирэн онно куоластаан диэн ыҥырабыт. Отон бу хобур бырааһынньык уонна ити акциялартан туора бардахха, хобур иттиһин биир идэлээх хойуустарга төлөлүүр быһыытынан хин бир маннык туохтарын иин көрөргүт буолуо дии. Хайа тэрилтэҕэ ордук бу үлэһиттэригэр условия тэриллибит эбит диэн. Ото ити условия диэн холобура араас буолар. Биһиэхэ бюджетная сфера диэн бар, оны производственная сфера диэн. Бюджет диэн холобура государство хайыр, производство кэнэ били бээлere таһаараллар дии. Ол иһин оннук араартыыбыт. Холобура производствоны көрдөххө бээлэрин эдэр ыччатыгар, үлэһилии сылдьар дьоҥҥо быдан именно бу коллективный договорга бэйэн сүрүн танааларын үчүгдүк үлэлэспиттэр профалмаз диэн буолаллар. Холобура алларос үлэһиттэрэ үчүгэй бай условиялаахтар. Эдэр ыччакка көмө бөҕөнү оҥороллор. Коллективный договордарын кытта бу руководителлара бары утары барсаннар, холобура детсадка дөттүгэр, оскуола дөттүгэр көмө бөҕөнү оҥороллор. Бюджет сфератыгар эттэр буоллаххаттан барыларыгар үчүгэй бай тэҥ соҕус. Холобура бу образование дөттүгэр, здравоохранение дөттүгэр, культура дөттүгэр, холобура бу үлэлии-хамныы сылдьар эдэр дьоҥҥо, үлэлии-хамныы сылдьар дьоҥҥо уопсайынан бу коллективный договордары биһи идэлээх ойуустар бары көрөбүт, оннуттан ханна туох наадатын тиэммит көмөлөһөн биэриэхпитин сөп, холобура разделга тугу киллэрэн биэриэхпитин сөп, советуйдаан биэриэхпитин сөп. Механах парта итинник итинник ити халаатыгар хобутти коллективный договордары оҥорууга механах парта үгүстүк бу дьэ чахчы идэлээх ойуустар кытары ыксырылэһии буолуохтаах онон биллэн турар хайа баатар тааттан улахан болҕомтону эдэр үлэһиттэргэ уураллар дии онон иһин бииртэн билэтэргэ олох аан бастакы эрэр дьоннортон эһи буолуохтааххыт. Биһиэхэ холобура бу кырдьык ити курдук боростой оҕосто кэлэн маны хайдах гыныахпын сөбүй диэн ыйытыахха сөп. Холобура бу маннык ситуацияҕа түбэстим, манныка тугу гыныахпын сөбүй диэн. Оччоҕуна биһи холобура бу эдэр ыччат сэбиэтэ направляйдаан биэрэбит. Бу манна юридический отдел, бу охрана труда, бу манна манна эриэн диэн холобура контактары биэрэн били маннык халайан биэриэхпитин сөп. Эһиэхэ бэҕэ эрдэ холобура хире-хиреге келбекке даҕаны сайтарыгар сайкытар киирэн ыйытыйын хаалларыхтарын Ыйытыылар бааллар Инстаграмҥа дирекка хори билиҥҥи үйэҕэ осынан хайдах баар кимиэхэ баҕар булуохха. Инстаграмҥа хайда булабыт төтөччү иһитин. молсовет.профсоюз.ект диэн. Ону молсовет диэтэххэ хараала тахсан кэлэр, профсоюз диэтэххэ эмиэ тахсан кэлэр, онуттан саха профта диэн баар, холобура элбэх инстаграммыт туга элбэх. Онно ону таһынан хас биирдии организацияҕа бэйэлэрэ профсоюзный туспа страницалардаахтар. Ол иһин холобура ити өттүгэр үлэбит онлайн да иннинэ холобура биһи Россияны кытта урут-уруккуттан онлайн холбоһон үлэлэһэр этибит. Ол иһин бу онлайн буолбут формат боростой чэпчэки соҕустук ааста биһиэхэҕэ. Дьэ, оннук. Тэ Ирина Герман бүгүн сылы биһэ кэлэн штаб кэлэр биһи махтанабыт. Төһө бүгүн өттөн бырааһынньык, өрөбүл да күн буолар бүгүн биһи студия кэлэн штаб кэлэр. Оны үлэҕитигэр стихилэри биллэн турартан дьэ. Үлэ киһитин хайа баар кэмҥэ өрө туталлар, маныхаттан дьэ ол онно өссө күүс кэмэ буолар дьонноргут онон үлэҕитигэр ситиилэри уонна биллэн турар аныгы олохпут сиэринэн доруобуйаны баҕарабыт. Үлэлии сылдьар дьоҥҥо барыларыгар эҕэрдэ, кытаанах доруобуйаны, дьоллоох буолуҥ, уонна үлэҕитигэр үөрэ-көтө барыҥ диэн эмиэ бэйэбит туохпутун этэлбит, тылбытын этэбит. Ото жаһаамай киһи үөр көтөлүтүө бара буолан таһаамай дьоллоох киһи диэн Оннук ээ. Онто бу бээлэрэ дьарыктанан олорор дьоннор эмиэ бааллар. Ол курдук Амма улууһун Болугур нэһилиэгин олохтооҕо Уус Октябрь Аянитов маһынан араас мебеллэри оҥорор курдук аныгы кэм сиэринэн икки ярустаах ороннору, банкеткалары, кухня ыскаабыгар тиийэ бардын дьэ сатабыллаахтык оҥорон таһаарар киһи Дьэ хайдах оҥорон таһаарар эбитий, хайдах киэргэтэр эбитий билигин кэлэр сюжетка сиһилии көрүөхпүт. Томпо улууһун кэскилиттэн төрүттээх Болугурдар күтүөттэрэ Октябрь Аянитов Аммаҕа көһөн кэлиэҕиттэн айар-тутар дьоҕура арыллан, билигин туспа уһанар мастерскойдаах. Октябрь бастаан Болугур орто оскуолатыгар эбии үөрэхтээһин педагогунан үлэлээбит. Кэлин Болугур ууһугар Валерий Кондаковка мастан уһанарга үөрэнэн, уһуйуллан, бэйэ дьыалатын тэринэргэ быһаарыммыт. Эскиһинэн иин туттубаппын. Эксклюзивнай хоустары оҥораһатыым диэбит хаан хатыламмат суохтар. То олоппостору остуолларым хин бир майгыннаһаллар гынан баран туга хо эские хоох бараллар хин бир уже размера ча уже туох стандартына хин бир а так ол көстүүтэ тас көстүүтэ туга барыта атын буолар. Былырыын Октябрь социальнай контракка кыттан мастерскойугар эбии саҥа инструменнары ылыммыт. Ол курдук токарнай, ленточнай станоктанан үлэлииргэ да бэртээхэй буолла диир. Материалым барыта оттон местный. Бэйэм көрдөбүн, бэйэм пилорамалыыбын. Иннэ таһырдьа пилорамам турар. Иннэ киллэттэриим эрэ дьэ проблема юкут. Ыраах материал маспыт ыраах им бар. Хакас ынтык киирэр өлбөх. Оннуттан манна үһүөбүт ба. Э төрдүөбүт Болугурга он именно мебелинэн дьарыктанар хакаанан. Ален конкуренция диэн ох бэйбит ким хайдах оҥороруна ким ким хакаасчыт хайа киһи оҥоруутун оҥорорун сөбүлүүрүн диye кутун би хакаастыыр. Уус инникитин мастан кыһан мебеллэрин сэргэхситэн, киэргэтэн биэрэр баҕалаах. Ол инниттэн боруобаҕа мастан кыһан араас ойуулары, мандардары кыһан саҕалаабыт. Мечтам бу бу бунтайбын хайаатым сөбүлээтим бу именно резьба по дереву диэнинэн миллионна онно көрдөххө шөбайтык ухуумай туохтары оҥортууллар ол оннук оҥорон көрүөхпүн баҕарабын диэммин этэ. Грама биһи туохпут материалбыт маспыт туга качествота эппиэттэспэт. Атын кинилэр мастара сааһайын омуктар кинилэр оллаа дьэ сааһайын маннык кыра бытахайын хаастаах буолан үчүгэй плотнай оҕус мастар биһиэнэ хайдымтыын баҕайылар үлээн тыта иһин киһи оҥоро сатаатаҕына оҥорор конечно мастерскойбун икки сыл буолла туттубутум оттон оннук в основном үлэҕэ үчүгэйдик үлэлэппитим дьэ сыл буолла кыра кыралааһын биир иситтэн оҥоро сылдьабын өссө кэҥэтэн биэриэхпин баҕарабын Тумунна үлэһит көмөлөһөччү иин ылбыт киһи дьоммун. Блин, бэбэтэн бэбэр кыараҕас, соҕотох бэбэр кыараҕас. Ол көмөлөһөччүннахпына олох вообще баппапылах буолар буолуо диэммин пока хайаабакка дьон. Уус Октябрь Аянитов оҥорон таһаарбыт мебеллэрин дьон-сэргэ хайгаан, аны да талаана арыллан иһэригэр баҕа санааларын тиэрдэллэр. Лия Яковлева, Михаил Юмшанов, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма. Өссө төгүл бырааһынтааҕы үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, сарсыардааҥы саҥа күн биэриибитин субуота сарсыарда бүгүн ыам ыйын манныгы күнүгэр үөрэ-көтө саҕалыыбыт. Өтө биһиги саҥа ыйга үктэннибит, ону кытарыттан хаҥа ыйга өссө биһи үлэ бырааһынньыгынан үөрэ үктэнэбит. Оннук. Онотон кыдьык даҕаны бүгүн быйыл иккис сылын биһиги парадка тахсыбатыбыт. Ол эрэн оттон үөрэ-көтө бары бииргэ бырааһынньыктааҕы күнү көрсүөххэ диэммит ыҥырабыт. Дьэ онон биһиги биэриибитин салгыыбыт. Ол курдук Чурапчы улууһун Бахсы нэһилиэгэр тиийэбит. Манна биһиги коллегабыт Дая Барашкова бара сырытта. Дьэ 2019 сыллаахха арыллыбыт саҥа хотон үлэтэ дьэ хайдах бара турарын билистэ. Мин Бахсытааҕы сүөһү көрөр кооперативка кэлэн турабын. Манна нэһилиэк олохтоохторо чааһынай дьоннор бэйэлэрин сүөһүлэрин көрдөрөллөр. Бахсытааҕы сүөһү көрөр хаһаайыстыба 2009 сыллаахха тэриллибитэ. Онтон 2019 сыллаахха нэһилиэк хотон тутан дьон сүөһүтүн киллэрбитэ. Билиҥҥи туругунан 66 төбө көрүллэр. Онтон сүүрбэ биэһэ ыанар ынах уонна уонтан тахса ньиирэй төрөөтө. Быйыл тохсунньу ыйтан сүөһү көрөр хаһаайыстыба салайааччытынан киинэ режиссера республикаҕа хомуур хапсаҕай Сахарияны курдук хапсаҕай күрэҕэ уонна да атын бырайыактары тэрийэр Константин Барашков толлуман ананан дойдутугар үлэ-хамнас үөһүгэр сылдьар. Уон сыл киинэҕэ үлэлээтим, уон сыл спорт эйгэтэ үлэлээтим. Бу ата проектор этилэр. Тому киинэ уонна спорт диэн разовый проекта була холобур. Онтон бу тыа хаһаайыстыбата мин оны проект курдук көрөн киирдим. Ол ата бу тыа хаһаайыстыбатын бу уон сыл иһигэр эмиэ көрөммүн, бу мин тыа хаһаайыстыбатын хайынарыахтаахпын. Той илин бу коронавирус көрдөрдө, холобур кризис кэмигэр бу шоу-бизнесте спорт бата тохтоон хаалла. Онтон буолла тыа хаһаайыстыбата тохтуур кыаҕа суох. Тойаххына барбытын бара турар, дьон бата аһыыр, дьон бата таннар, үүт наада, эт наада. Ол иһин билигин бу уон сыл иһигэр бэйэм былаанналаммын бу тыа хаһаайыстыбатын проегын үчүгэй рентабельный гына сайыннарыахтаахпын диэн киирдим. Саҥалыы былааннанан, тэтимнээхтик салайыллан үлэлээн эрэр хаһаайыстыбаҕа кыһамньылаах үлэһиттэр наадалар. Быйыл кулун тутар ыйтан эбии икки саҥа үлэһит эбилиннэ. Таатта улууһун Ытык Күөл нэһилиэгиттэн төрүттээх Дора Кладкина 24 саастаах эдэр ыанньыксыт буолар. Ньирэйдэри көрөбүн, уйар астыыбын, бу ньирэйдэр уйаларын постоянно аһатабын, уу иһэрдэбин, сосканан иһэтэбин наар. Главное, потом харанадан ынаҕы үчүгэйдик ыыр буоллаххына ынах эм үчүгэйдик ыатар дииллэр. Главное, ынахха үчүгэй сыһыаннаах буолуохха наада. Оҕо эрдэхпиттэн ынах ыаччым. Тоҕус сааспытын уже саҕалаан ыырдым. Ынахтары инһэблиибин, ньирэйдэрин особо сөбүлүүбүн. Бэйэм бу хотокулукмаарым. Короче, дизайнерынан үөрэнэх ол онно типа хаччы мунньа таарыйа дояркалыы кэллим хаччы муһан бараммын үөрэнэ барыахтаахпын. Айхал стилleri баҕарабын. Баҕа санаан хайаан тобо диэн эрэнэбин. Бэйэм эмиэ эрэллээхпин. Ити холобура эдэр ыччаты тыа сиригэр үлэҕэ үлэҕэ ыҥырарга угуйарга эн санааҕар туох тиийбэтий уонна хайдах былааннаран манна эдэр ыччаты үлэлэтиэххэ сөбүй тыа сиригэр? Отон ханнык да былаас кэллин, ханнык да политика кэллин, ханнык да бириэмэ кэллин, урут да быйыл да эмиэ сүөһү баа буоллаҕына саха норуота тыыннаах хаалыа уонна сүөһү баа буоллаҕына тыа хаһаайыстыбата тыа сирэ баар буолуо, саха саха баар буолуо. Тоҕо биир бэйэбит дьарыктаах буолуохпут, онон оттон баҕарыам этэ куоракка таах ускут эскиэр этэ суох ыйдьах кэриэтэ бу кэлэн тыа сиригэр кэлэн дойдубутун сайыннаран сүөһү иитэн, сибиинньэ, кууруса, хаас иитэн, оҕуруотаан ыһан бу киһи элбэх хаччы оҥоруон сөп диэн устан туох курдук бу дьон билин эдэр ыччат наоборот куота сатыыр, бу дэриэбинэ дьоно наоборот хотоҥҥо киирбэт буола сатыыр, онтон мин буолан наоборот бу көрөбүн бизнес курдук көрөн киирдим холобур. Именно бу тыа хаһаайыстыбатын бизнес курдук көрөн бу именно тэрээһин өттүн кыайан бу продукт оҥорон рентабельныйга тахсыахтаах диэн бэйэм көрөбүн холобур. А так, конечно, бу государствоттан көмө баара хайаан да үчүгэй, Минсельхоз күүскэ үлэлиир, ону ону кытта программалар бааллар, үөрэтэ сылдьабыт, ону туһаныахпыт уонна үлэлиэхпит диэн эрэллээхпин. Сүөһү көрүүтэ, хотону тутан олоруу сырата олус элбэх. Ол эрэн өбүгэ саҕаттан кэлбит үтүө үгэспитинэн сыһыы аайы сыспай сиэллээҕи хонуу муҥунан хороҕой муостааҕы хотуулаахтык холбооттоон, аныгы үйэ сиэригэр сөп түбэһиннэрэн, өссө сайдан иһиэхтээхпит диэн эрэл-турах санаанан салайтаран, Константин Захарович тыа сирэ инникитин түстэһэр, сыралаах үлэтигэр үрдүк кыайыылары баҕарабыт. Дая Барашкова, Саҥа күн, Чурапчы. Ити курдук биһиги Чурапчы улууһун Бахсы нэһилиэгэр бу чааһынай дьон тэрийэн үлэлэтэ турар хотоннорун көрдүбүт, иһиттибит, салгыы даҕаны кинилэр сайдыыларын көрөр-истэр буолуохпут. Оннук өттө биһи биэрибитин салгыбыт ол курдук ыттан бары да билэр буолуохтаахтар. Тыыннаах мэҥиэ куһунан бултааһын бу үбэ биэс чыһыттан ааспыт үбэ биир күнүттэн хаҕаламмыта. Оттон үгүс дьоннортон дьэ тыыннаах мэҥиэ кустаах билин айаҥҥа булка туруммут буолуохтаахтар. Оттон дьэ бу бултууһут дьон сааны саадаҕы көрөр, көрүү, харайыы уонна оттон дьэ кэһиилэр да баар буолуохтарын бу туһунан биһиэхэ бүгүн сарсыарда Росгвардия Саха сиринээҕи салалтатын көҥүлү лицензияны биэрэр киин саа эргиирин хонтуруоллуур салаатын старшай инспектора, полиция подполковнига Николай Иванов сиһилиһиннэриэҕэ Николай Николаевич үтүө сарсыардана. Күнүнэн, күөх маайынан, Күөх маайынан. Күөх маайынан эҕэрдэ. Оттон дьэ билигин бас билэр көҥүллээх киһи айылҕаҕа бултуу тахсан баран ханнык сүрүн быраабылары ирдэбиллэри тутуһуохтааҕый? Оттон аан бастаан булчут киһи дьиэттэн таххарыгар бултуу барарыгар докуменын көрүнүөхтээх. Ол докуменын көрүнэригэр кини саатын разрешениетын ылыахтаах. Экология биэрбит бултууга аналлаах көҥүлүн эмиэ ылыахтаах. Уонна ход билетин ылыахтаах. Уонна эбиитин саатын илдьэ барыахтаах. Оннук бастакы этап ити бар. Дьэ онуттан бултуу бараларыттан хас биирдии инник бэйэтэ бултуу барар киһи бу массыынатыгар хас устуука сааны биир тэҥинэн илдьэ сылдьан сөбүй? Дьэ маннык этиэххэ итини араарыам дьиэ холобура билигин кус сезона хаҕаланна. Кус сезонугар киһи нарез саатын ылбат. Булдьаһаа диэн ол атаһып. Булдьаһааны буоллар киһи холобура туохха улахан кылга туттар. Онон естественно туох ол бу сааскы булту барарга кини туох гладкоствольный саатын бул дробунан тархаатын илдьи барар. Онтон обычно манныка эттэххинэ холобура биир-икки хаалаах барааччылар хэп, но саатын барытын илдьэ барыан хөп болор. Биэс саатын илдьэ барыан хөп. Но ол биэс саанан кини киһибит икки илиилээх. Ол биэс саанан кини барытын тэҥҥэ ыппат. Онон биир-икки хаана холобура дьаһааччылар баар буолааччылар оннук. Онтон ол массыынатыгар угарыгар илдьэ барарыгар кини холобура осунан бу куорат дьонноро бу куораппыт сиригэ сирэ кыра буолан атын улуустарга наһаа элбэхтик сылдьаллар. Онно баралларыгар буоллаҕына массыынаҕа уган баралларыгар чехоллаах буолуохтаах обязательно. Чехоллаах буолла уже транспортировкатын кэһэр. Ити эмиэ административный эппиэтинэс катардыллан Николай Николаевичтан бу арай өскөтүн инник бултуу дьан Дьэ баҕар хайа эрэ биричиинэттэн саадан саадаҕын хүлэрэн кэбистэ, биитэр уордарда. Бу маннык түгэҥҥэ кини тугуныахтааҕый уонна оттон итинниккэ инник былааннардаххар хүрүн биричиинэ туоххаатар? Так, итинник түбэлтэ Россия төрдүнэн биһи да Сахабыт сиринэн иһиригэр элбэх да буолар. Истэбэккэ эттэххинэ, холобура, булчут бастаан оттон араас причина бар. Булчут холобура атынан баран иһэн ата сииргэнэн булчуту атыттан быраҕан баран ол ыҥыырыгар сылдьар тугу хааны илдьэ баран хаалар уонна буоллаҕына булчут холобура итини көрдөөн көрдөөн булбат итинник түбэлтэлэр холобура бу аҕыйах сыллааҕыта эмиэ Хаҥалас улууһугар буолбута биир булчут холобура атыгар бырахтаран баран туох сыаналаах ити күһүн күһүҥҥү дьыала холобура икки сыл быһа көрдөөн баран булбута. Булбута ичин уонна основной бешинелер буоллаҕына холобура ити быһааскы bir бириэмэҕэ ити лодканнан эриһинэ тыыннан уста сылдьан ууга түһэрэллэр. Ууга түһэрэллэр. Ити наһаа элбэх случай бар. Ити основной случай бит ити бар. Холобура Ити түгэнигэр тугунары холобур булчут. Холобура ити түгэнигэр кини сүзэрдэ даҕаны кистиэ суохтаах. Булчут бэйэтэ бэһэнэһин толорон холобура Росгвардияҕа, полицияҕа тиийэн заявление өлүөхтээх. Мен маннык местностька, маннык оройуоҥҥа саабын бултуу сылдьан обстоятельствотын барытын ыйыахтаах. Кини холобура алҕаска бэйэтэ түһэриэн сөп, өрүс долгунугар мотора түҥнэстэн түһэриэн сөп. Чараас бишин барыта бар. Оччоҕо буоллаҕына кини кэлэн заявление суруйар. Оччо полиция органнара карточка туруораллар. Бу карточка биһиэнэ федеральная карточка. Холобура поисковая карточка. Бу эн ааккынан, эн ааккар сылдьар уонна розыска бэриллэр. Алҕаска баар уу түһүө, күөл кыра күөл уолу или ол ханна эрэ киһи отонну сылдьан булан ылла. Оччоҕо буллаҕына били дьэ бэт тутуллан хаалла ол киһи незаконный дьаһадьан пробивайдыллар нүөмэринэн таххан кэлэр. Ирдэбилгэ сылдьар. Ирдэбилгэ сылдьар. Ол карточканан булан ылаллар. Онно көстөн хаалар түгэнигэр оччону хаһайыныгар төннөрдү? Төннөр. Төннөр. Хастаһыл буолун. Хастаһыл буолун төннөр. Оччо тугун ол поисковай карточкатын уһулаллар. Бастаан туруораллар, онтон көһөннө уһулаллар. Ону холобура дьон дьон буоллаҕына куттаммакка кэлэн органнарга этиэн наада. Олох итиннэ биһи булчуттарбыт куттанан эппэттэр. Эппэккэ түбэлтэлэр баар. Миигин бу наһаа улахан буруйга хайыахтара диэн, конечно, холобура аны беребеккэ ытыллар. Ол кэнниттэн дьэ От ордук арааһа ыстараабыттан куттаналлара буолуо. Оннук оннук холобура миигин ыстарааптыахтара мин бу улахан буруй оҥордум диэн оннук куттаммакка киһи. Араас случай барыта боло олоххо онон кэлэн этиэн наада. Оттон арай ити көҥүлэ хуох иччэһэдьэн тутуллан хааллын чэһэп эһиги ыстарааптаан бу конфискациялаан ылар буллахха че саатын былдьата аха бу былдьанан баран көҥүлэ хуох туох көҥүлэ хуох саат саатын көҥүлэ хуох иччэһэдьэр буллаах арай хобу көҥүлэ хуох бар оттон холобура сокуону дэбилин хас биирдии хаага биһи көҥүл берет но урут хеттон сыллардарга билигин да такка тураллар добровольный билигин правительство көрбүтү далтонус постановлениены онно билигин незаконно хааны туттары уонна оконно хааны туттары биһиги ылаларобут. Ону холобура кини оннук незаконнай хааны иддьаһадьан тутулдан хааллаҕына эппиэтинэскэ тардыллар. Эмиэ уголовнай, административнай. Лучше ол оннугар кэлэн ол хаатын полиция туттарбыта быдан арды. Холобура ол туттардаҕына кини гладкостойнойга алты тыһанча, нарезнойга аҕыс тыһанчалар. Бахаллаантан кэлэн түһэр кини хаччынылар. Хаччынылар. Ото хобожа бултуу дьандар хобожа бу куонду кэһэн кэбиһэ. Чаба хасара норманы аһара баран бултаан кэбиһэн ду хааларнары бу читэ түгэннэр таххар ди. Бу түгэҥҥэ төһө бириэмэннэн хобор булчут дьакини бу көҥүлү биэрэр лицензияны биэрэр органнарга тиийэр бырааптаах. Хаатын төптөрүлары. Туох булчут холобура араас араас киһини оҥорон хэптиэ холобура транспортировкатыгар суруогу кэһэн бултааһыныгар хэп араас туохтар баар өрүттэр хэп просроченное разрешениелаах дьиэ онтугунан холобура конечно көрөр органнар кэлэн туттахтарына хаатын конечно ылаллар Биһиги постоянно билин күүстээх рейдовай мероприятиялар бары тураллар. Министерство экологии уонна Росгвардия. Итиннэ холобура бу араас техниканан бартынан биһиджебит. Оттон жабы туттубут. Ол тутан баран холобура кэлэн ыстыраабын төлүүр нарушениетын эмиэ нарушениетын бартын эмиэ оҥорор холобура просрочество буолла онтугутун уһатар ол кэмтэ кэлэн ылан хөп. Биһи тугу кэспитинэн көннөрөн бар. Баппыт. Өр хатар буллан. Өр төһө баҕар өр хатыан хөптөн. Уох. Аны сороктаах болу диһин бир. Араһураспат боллаган. Холура алта хитара биһиги хеп. Ити комната хранения оружия дьуһунай частарга оройоннарга бааллар хеп. Ол кенитте ол иһэр кини кенан ылбатаҕына ол алтай кениттен ол са складка бар. Биир сыл иһигэр онно сытар. Ол складтан кини ылыан сөп. Складтан эмиэ ылыан сөп. Онто биир сыл ааһан хааллыҥ оччоҕуну? Оччоҕо буоллаҕына биһи хаста да уведомление ыытабыт. Киһиэхэ нарушениеҕын көннөр, сааҕын кэлэн ыл диэн. Ол ол кэлэн ылбатаҕына биһи уже туохха через суд хайыбыт утилизация етабыт. Николай Николаевич бүгүн хасты биһэ кэлэн ажытаабы кэлэйхэ махтанабыт туттам ханахпаржа үгүс булчуттарга мен болох туһаан туһалаах туһааннаах кэпсэтии буолла буолуохтаах. Онуттан биһи биллэн турар бултуур алтыыр дьоммутун эргэбитин түн биллэн турар хокуону кэспэттеригэр биһи баҕарабыт. Онуттан сөпкө хорайан, сөпкө дьэһдьалларыгар биһиттэн баҕарабыт. Онуттан хиэхэ үлэҕэ тиилэри уонна здоровьяны. Махтал булчуттарга байанайгыт тосхойдун. Оннук. Эп онтон күндү көрөөччүлэрбит эһиги ортоҕутугар булчуттар баар эбит буоллахтарына, дьэ бу бүгүҥҥэттэн саҕалаан онус чыһылаҕа дылы сынньалаҥ кэмигэр көҥүлэ суох буоллаххытына бултуу тахсыбаккыт. Итиэннэ оттон биллэн турар булт көҥүлэ 11-тэн 11 чыһылаттан аҕалан оттон дьэ байанайгыт чахчы барыгытыгар бэссе турдун илии тутуурдаах өттүк харалаах дьиэҕитигэр төрүнэн кэлэргитигэр. Билин биһиги көгэс реклама тохтолго барабыт ол көтө көрсүөхпүт. Үлэ маай бырааһынньыгынан итии-истиҥ өссө төгүл эҕэрдэ буоллун бүгүн бүтүн Саха сирин олохтоохторо итиэннэ күндү көрөөччүлэрбит кыдьык даҕаны бүгүҥҥэттэн саҕалаан биһиэхэ Саха сиригэр саас кэлбит курдук буолла. Оннугуттан ол эрэн бу сааскы бүтэһик ыйбыт маныхыттан дьэ аны баара хуоҕа хүрбэ биир күнүнэн биһиги самаан сайыммытын үөрэ-көтө көрсүөх. Кыдьык даҕаны. Буолуммут буолар буллаҕач. Оттон дьэ Саха сиригэр кыһыҥҥы туризм диэн тугуй? Маннаттан аан дойду араас сирдэриттэн бу омуктар биһиэхэ кыһыҥҥы кэмҥэ кэлэннэр Өлүөнэ очуостарыгар уонна оттон тымныы чыпчаала буолбут Өймөкөөн улууһугар кэлэн сынньаналларын ордороллор эбит. Ол курдук айылҕа дьиктилэрэ баар ытык сирдэригэр биһиги устар бөлөхпүт бара сырытта. Дьэ бу туһунан тымныыны кыайбыттар биэриигэ өрөбүлгэ ыам ыйын иккис күнүгэр күнүс 12 час 15 мүнүүтэҕэ көрөөрүҥ. Ытык кэрэ сирдэр сахаларга үгүстэр. Өбүгэлэрбит бу ыйаах сирдэри харахтарын харатын курдук харыстыыллара, кинилэргэ сүгүрүйэллэрэ. Ол бэлиэ иһирдэр аан дойдуга бэйэлэрин уратыларынан аатыран, биллэн, омук дьоно илэ харахтарынан ол дьикти сирдэри көрөөрү, ыраах дойдуттан анаан-минээн тэринэн кэлэллэр. Тымныыны кыайбыттар биэриигэ кыһыҥҥы туризм туһунан өрөбүл күн ыам ыйын икки күнүгэр күнүс 12 час 15 мүнүүтэттэн көрүҥ. Ити курдук хас өрөбүл тахсар тымныны кыайбыт кыайбыт биэриибитин көтүппэккэ көрөр буолуҥ. Онтон дьэ биһиги Бүлүү улууһугар тиийэбит. Бүлүү улууһун Бөтүҥ нэһилиэгин олохтооҕо Ирина Прокопьева Сахабыт сирин эмтээх үүнээйитин ааҕа билэн, сыныйан, үөрэтэн, от хомуйуутунан дьарыктаммыта номнуо 40 сыл буолла. Ол курдук, ийэ айылҕабыт анаан үүннэрэр эмтээх үүнээйитин көдьүүстээхтик туһаныы билиҥҥи кэмҥэ ордук суолталаммытын кини бэлиэтиир. Ити курдук 81 сааһын хаарын бу санныгар уулларбыт ытык кырдьаҕас бэйэтин сүбэлэринэн дьоҥҥо-сэргэҕэ күннэтэ туһалыыр. Онуттан биллэн турар, чахчы даҕаны биһи бу айылҕабытыгар үүнэр оттон-мастан чэй да гынан истэхпитинэ биллэн турар хаха дьоно айылҕа оҕолор буоларбыт быһыытынан бу мантан биһиги доруобуйабыт өстөбөх. Оннук ээ, бу маныаха оттон киһи сөптөөхтүк хомуйуон наада, бастатан туран, онтон иккиһинэн биллэн турар харайыыта буоллаҕа дии уонна дьэ туохха, ханна, хайдах көөнньөрөн, туттан иһиэхтээх эбиппитий. Дьэ бу туһунан биһиэхэ сиһилии кэлэр сюжетка кэпсиэҕэ. Бу мин төрөөбүт бөтүҥмэр атын ханнык баарын нэһилиэк курдук туох баар от мас барыта силигилии сайда турар сирэ үүнэр, наһаа үчүгэйдик үүнэр. Киһи билэр ото түөнэтэ барда. Ханнык даҕаны кистэлэҥ, туох даҕаны суох. Холобура өтөллөр киһи отхаркивающий диэн бу туһаҥ тыынар органын бронхаҥ ыалдьар буоллаа бу сэппэрээк баар сыттаах сэппэрээк багульник диэн нууччалыыта бу маны хомуйан дьэ аҥаардастыы буолбакка эрээри хатыҥ хэбирдээн кытта дуу эбэтэр буоллаана харыйа инньэтэ харыйа инньэтэ эмиэ сүрдээх отхаркивающий өтөрү наһаа таһаарар гриппкэ эҥиҥҥэ уонна хааны ыраастыыр бу уонна дьэ бу кытыан туох баар үчүгэйгэ да куһааҥҥа да туттуллар диэн ыраастыыр хааны да ыраастыыр уонна мочегоннай туохха бүөрэ мөлтөххө иһэр буруонхаҕа да үчүгэй манан маас оҥоруохха сөп хаамый эмтээх мас мин маһы көрөбүн көрөбүн хатыҥ дии санаатым туохха барытыгар туттуллар. Аллергиялыы киһи бу хатыҥы иһэр. Билигин аллергия наһаа элбэх. Хатыҥ ытарҕаланан туран эмиэ көрө сылдьаҕын уонна бу туһунан хомуйаҕын. Бу эмиэ туохха бронхаан диэн наһааччы отхаркивающий өтөргө. Мин ити оттору буккуйаммын бу туох настойка оҥорор идэлээхпин. Бу Хаҥа таххан эрэрин уонна бу тугун ытарҕатын холбооммун бу настойка оҥордум. Мочегоннай даҕаны үөскэ да үчүгэй уонна уусунан ыраастыыр дьэ грипп да киирдэҕинэ иһиэххэ сөп. 30 хаапыланы кыра оҕус ууга. Эһээ Никон киниэхэ айылҕалаахпын даҕаны манна эппитэ. Кини этэн бу уусуну окко-маска чугаһаабытын тиит Эриэхэтэ уонна инньэтэ хойаата. Билигин гриппкэ тэһиэххэ. Бэйэм доруобуйабар атын дьон туох ыарыылаахтарынан көрөммүн хомуйабын уонна бэйэбэр да туһанабын, бэйэбэр туһаммыппын дьоҥҥо биэрэбин. Онон санаатын түһэрбэккэҕит, иннигит дьикти бар дьонум дьылҕа туруҥ, бэйэҕит доруобуйаҕытын харыстаныҥ, туох да куһаҕан санаамаҥ, үйэҕитин уһат Тыҥ. Ити курдук эбээ өрүүнэ сүбэлэрин оттон ылынаҥҥыт сөпкө оту-маһы хомуйан, оттон доруобуйаҕа туһалыыр эрэ буоларыттан бу биһиги хассардаан сүөбүт эһиэхэ хайаан даҕаны туһалаах буолла диэн биһиги эмиэ эрэнэбит. Оттон биһиги бырааһынньыктааҕы сарсыардабытын үөрэ-көтө көрсөбүт уонна оттон Сунтаар улууһун Кириэстээх нэһилиэгэ омос көрдөххө республика сүүһүнэн нэһилиэктэриттэн туох да оротута суох. Ол эрэн бу уруккута Нааха нэһилиэгиттэн ааттанар дойду оттуур ходуһаларын туһунан Аан маҥнай урукка киирбитинэн кини тыһыынчат 721 сылаахтан бу аахтахха, быйыл бу нэһилиэк тэриллибитэ. 300 сылын туолар эбит. Дьэ бу туһунан биһиэхэ биһиликин сиһилии коллегаларбыт кэпсииллэр. Кириэстээх омос көрдөххө республика сүүһүнэн нэһилиэктэриттэн туох да уратыта суох. Тыа сиригэр олох-дьаһах укулаата күн күрэҕэр ааһан иһэр. Уруккута Нахара нэһилиэгинэн ааттанар дойду оттуур ходуһаларын туһунан аан маҥнай сурукка-бичиккэ 1721 сыллаахха киирбититтэн ааҕан, быйыл нэһилиэк төрүттэммитэ 300 сылын туолла. Умтишана Сыдьаайа диэн бүтүн Саха сиригэр биллэр далбардар эһигини коза үүтүнэн, эмтээх оттор утахтарынан күндүлүөхтэрэ, араас сүбэлэри биэриэхтэрэ. Оттон субу хамсаан кэлиэх курдук дьоҕурдаах кыргыттар уруһуйдарын эһиги көрөҕүт, бу барыта Кириэстээх дьоно-сэргэтэ. Кириэстээх олохтоохторо бэйэлэрин дойдуларын таптаан Килбиэн сирэ диэн ааттыыллар. Ол тоҕотун бэйэлэриттэн токкоолоһуоҕуҥ. Хотугу улуус уордьаннаах нэһилиэк биһигэрэ буолу диэниҥ ол курдук биһиги Коколов Михаил Иннокентьевинэн билигин тыа хаһаайыстыбатыгар бу алтан ааһан ааһан баран эмиэ үлэлии сылдьар Владимир Африкановичтан киэн туттабыт. Мин Кириэстээҕим үлэһит дьоннорунан киэн туттабын. Киэн туттуум буолар талааннаах дьоннорум, биир дойдулаахтарым, үөрэнээччилэрим. Хастааны ансамбл баар, онон биһи үөрэ-көтө бу үчүгэй позитивнай баҕайы туохха нэһилиэк олохтооҕор олорорбуттан киэн туттабын. Саха сиригэр бастакы алмаас таас көстүбүтэ. Мин эһээм Платонов Денис Феоктистович кини койуурунан үлэлээбитэ алмаас көрдөөһүнүгэр. Мин онон киэҥ туттабын. Уопсайа уонча кыра массыынаннан, улахан автобуһунан алтыанча киһи улуус киинигэр көһөн киирэн, дьоро киэһэ түһүлгэтин төрүттээтилэр. Көрсүбэтэх манна көрүстэ, ас утах арааһам сайылынна, кэрэни-ураны харах хайҕаата. Айылҕа дьиктилэрэ эмиэ биһи аҥаардас кэппэндээйибитин эрэ саныыр курдук буоллахпына бу Киристээххэ эмиэ оннук баарын билэбит. Тоҕо диэтэххэ били хаҥарар таасыгын диэн ити онно көстүбүтэ баар этэ диэн. Кириэстээх билигин ту хаҥа иккис тыынын ылан дьэ бу баҕа санаам диэн оскуолалара тутуллуннун туох бар эдэр ыччат аһайыннын бэтэрээннэргэ тыл бэтэрээннэригэр эмиэ туох баар дьоннору кириэстээҕим дьонноругар земляктарбар дьол хоргуну баҕарабын. Оттон мин эбэм Кирэстээхтэн оҕуһунан кэргэн таххан таас үрэххэ барбыта. Онон билигин баллаан эһиэним олорор, онно үлэлиир хамсыыр олуһун мен дьэ кэлэбин барабын, онно ити дойдун наһаа бүлүүбүн. Эҥинэ бэйэлээх концерттары көрбүт ирдэбиллээх улуус киинин олохтоохторо Кириэстээхтэр ураты таһымнаах концерттарын, таҥастара-саптара сиэдэрэйин сөҕө-махтайа көрдүлэр. Сыана кэтэҕэр бэйэтинэн сүүрэ-көтө, тэриһэ сылдьар Мэхээс Семенов тыын быһаҕаһынан санаатын үллэһиннэ. Наһаа дойдумсах киһибин, эбиппин. 95 сылга барыахпыттан биирдэ да көтө иликпин, онно дьэ бу быйыл аан бастаан кыстаатым. Үйэ чэппиэртин урдун баран, онно былаан элбэх, кыра-кыралаан үлэҕэ киирэр, онно көрөр курдук бүгүн манна кэнсиэрдии сылдьабыт, онно бүгүн аан бастаан биһиги бу эр дьоммут ансаамбыла тахсыахтаах. Хаамы долгуйарым ол билигин. Бэйэм ыллыырбыттан буолбатах, уолаттарым ыллыыллар. Килбиэн сирэ кириэстээх үүнэ-сайда, уйгута улаата турдун. Саҥа күҥҥэ анаан Ольга Захарова, Радомир Сергеев. Өссө түгүрүтүү хастарынан күндү көрөөччүлэрбит манан биһигиттэн хастар даҕаны саҥа күн диэн биэрибитин ыам ыйын маныгы күнүгэр үөрэ-көтө үктэнэммит түмүктүүбүт. Кырдьык даҕаны бүгүн ыам ыйын маҥнайгы күнүгэр үлэ, саас, маай бырааһынньыгар дьэ бу маннык курдук эфиргэ тахсар кырдьык даҕаны астык да дьиэххэ сөп киһи кырдьык үлэлээх буоллаҕына кини дьоллоох. Оннук оттон хас биирдии киһи бу курдук үлэлээх буоллун, үлэнэн дьоллоннун, онуттан бу кэлэр уон күн устата биһиги хассардааҥы саҥа күн биэрибит эмиэ Ынньалаҥга барар. Ынньалаҥга барар. Ол оннугар оттон бу ыам ыйын төрдүс күнүттэн хаҕалаан хассыардааҥыс эрдэһиттэр диэн радиошоу бу күөх экранын эмэ тахсыаҕа. Онон дьэ эрдэһиттэр кытары ыам ыйын төрдүс күнүттэн дьэ уһуктар буолуохпут. Кырдьык даҕаны эрдэһиттэр эһини чуҥкутуохтара суоҕа, бу манна студияҕа араас ыалдьыттар баар буолуохтара уонна биллэн турар, оттон оргуйа сылдьар итии сонуннары истэ, билэ, көрө олоруоххут. Үлэлээх буолун, үлэттэн дьоллонуҥ, уһуктуҥ, сэргэхсийиҥ уонна бүгүҥҥү бырааһынньыктааҕы эфирбитин умнаайаҕыт, көтүтээйэҕит. 9 час. 45 мүнүүтэҕэ. Дьэ, онтон күндү көрөөччүлэр манан биһиги сарсыардаҥҥы саҥа күн биэрии сахалыы таһаарытын бүгүн Хубуотаҕа ыам ый маҥнайгы күнүгэр тахса турарын түмүктүүбүт. Эһиги күҥҥүт ситиһиилээх буолун, өрөбүллэргитин туһалаахтык атаарыҥ, дьиэ кэргэҥҥитин кытары бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Ыам ыйын өрөбүллэрин кэнниттэн саҥа күҥҥэ көрсүөххэ диэри.